Lero panyaso voice box pamene nkhani zimakhala zandale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tafuna tibweretsereni mawu a Countryman and the Uncle. A Countryman and the Uncle samazungulira samabisa kuti iwo ndithu chipani chakumtima kwawo ndi chipani cha Democratic Progressive Party DPP, komanso iwo ndithu amakonda mtsogoleri wa chipanichi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye lero nkhani zawo kwambiri zalunjika ku chipani cha United Transformation Movement UTM, komanso mtsogoleri wa chipanichi olemekezeka Dr. Dalitso Kabambe. A Countryman and the Uncle akuti yaye akabambetu adakangodzichepetsa ndi kugwira ntchito limodzi ndi adadi a Peter Mutharika kuti mwina iwowo akakhale vice pomosati adzibwera pa nsanja kumalankhula mwamphamvu kuti yayi ifetu tikumenyani a DPP komanso tikumenyani a MCP. Ndeti limodzi pano panyaso voice box kuti a Countryman and the Uncle akuti bwanji pa nkhani imeneyi, komanso akamaliza mwachizolowezi tikupemphani kuti yayi mutiuze maganizo anu in the comment section below pano panyaso voice box. Muli bwanja Malawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Lerotu ndi pa 3rd March 2025. Sindili ndekha in the studio. I'm with the uncle. Uncle, perekani moni kwa anthu ambiri ochuluka amene siwakhala kusowani pakati posepa. Zikomo kwambiri Countryman. Lero ndi siku lina labwino. Kalero siku ilili limakanga ndi siku lijalo kuti kuli holiday yake tija yopya. Ndikuenda komwe musewu usalekeze kuti ali kuyendenda. Umangidwa. Ene fakala kubangwe. Kuna la yufi kula chinaguza ntondo. Amachita kuimba mbali mwa nsewu kumachita kuti ndiyo amachita kumafusa mukulowera kuti. Kumachita kuenda mmakomo ja watu kumwaka chaso amachita kumachita kuimba pakoma kuwamvesera kataka kumwa nyumba. Azimayi aserekeze kuchapa matewere kuyanika panja. Mangaso. Ndimakumbuka ine mwana wankulu wanga atakobadwa kumene a Countryman. Akaza akanamichidwa kweliyo. Bwanji. Anachapa matewera kuyanika na kuti matewera mukuchapa mwana lero chifukwa chadi. So lero ndifiri mali chisimu kuziwa iyayi. Pakali lachita kupepsera kumazona nanga inuyo mwezi uchenezi mwana inanga. Kale kuli matewera mapampa kulide. Ndiye siku la Countryman ndileroli. Andeni maveka so kuti munthu amati akamukwizinga nawo nyolo ngati lero ati amazanthusaso pa firi mali chiso zimakhala cho cha Countryman ayufi omwewo boma ache lomwe lili la MCP lichatu amatira sita chipano apati tu yayi anthu wala sita chipano kwabwera abusa sobano uncle sobano wina akamakwera pasanje kwa ngona DK nkomayankhula kunena kuti ifeyo tikalowa mboma tisakumenyani a DPP komanso tisaimenyaso MCP kodi uncle zimezi zikutanthauza kuti DPP ndimene ikulamula kapena kuti DPP so ili opposition UTM so ili opposition akutanthauza chani a DK andale amaziziwa ndale Countryman ayi wamva fungo kodi wamva kununkhira chipapeza kuti zipane zonse mukakhala ku opposition china chichacho chikatenga boma Masatuka so kama kuchiukira. Ndiye akuzoza kuti apapa mu September mu DPP kutenga chati. Boma. Ikutenga boma. Chifika kwa president vitimiri. Chifika zipani zonse kukala ku opposition. Nonse inuyo. Mali pali chipani mechi kulamula. Ndiye pali chipani chikulamula ndi cha MCP. Ndizo zateka zokuti akabambe angaimilire kwa ngona. Kumanga kuti ayi MCP tikumenyani. Inusa DPP tikumenyani. Pamene DPP. Ndi UTM. Onse ali ku opposition. Anena iwo amange chimozi alimbana ndiye MCP alinezulo ndikuti mene mamvera uje limene speech imene akati mene ndinali kwa pongo zanga adapongo zanga amamvera soko limene wa UTM amaumvera live adayankhula amene wakuti ayi inu ya MCP tikumenyani kubulazo wa DPP tikumenyani apongo zanga janadabwa bwanjiso anamba kuseka kida kudabwa ndiye ndatola apongo zibwanji ndiye ine ndikudabwa munthu uyu saziwa chani saziwa ndali apokoza yankula choti wala kukonzanga usakaza kuthamangira 8 anazoti munthu uyu saziwa chani saziwa ndali chifukwa iyeyi ndi DPP onse ali kosusa ndiye nazo kuti so imenyazo DPP bwanji chifukwa iye chipani chake chindi chaching'ono payekha iyeyi sizingatheka lomizi mwanthu DK Santani sanziwa ya pamene atandi akangona chimanga amaziwira komazo mukuzanga zipo yakho amekho zokuti komazo tu awatu UTM asayelelero MCP kufuna kumene kwafuta kulamula bomako ena aso amene apanga nawo ndiyati ndi amene wawa asaoneke kuyera lero chifukwa chili mawatani wamwalira kuteko MCP ngati boma lavuta kulamula
amene anapanga promise amalawi zochuluka ndi amene wa UTM-wa ndiye uyu saziwa ndale ndati aya apunguzi musatale ayi uyu saziwa ndale chifukwa maganizo zokuti iyeyi akhala limodzi ndi Peter Munthali akhala limodzi ndi Peter Munthalika DPP ndi chipani chachikulu chikazawina mwina iye azansankhe vice cholinga kuti ife tizaziwe choonadi chake cheni chimene chinapha malemu ndani Chilima ndiye uyu saunaza kuti ayimenyaso DPP so kuti uya ugeza kuti iye payekha uyuyu angatenge boma tsopano iye akuganiza kuti DPP ikati yazawina tizasiye zonsezi tizapanga zoti tizafufuza za malemu Chilima chimene chinapha pamene iyeyu sizikunkhuza analibe nazo chidwi koma ife zitikhuza chani ife zitikhuze chani ngati kapena kuchewa nayi kanjiko chifukwa ife zikanakhuza iye akanakhala ndi ulemu koma zalibwa kuti ali ndi mkwiyo bwanji kodi iyeyu akapena atati wandamene anapha Chilima ine ndikudabwana chifukwa kuti iyeyi olo kuti DPP kuja anali mulendo iye amakwera ntchito ku Reserve Bank civil servant amene wabwera kumene kuja iye amafuna kuti akhale pa topu pamwamba ati apose ansaka osewa ati apose aujeni andani achaponda amwanamveka ose apose ati iye akhale kusogolotu komanso takantire panyume mukaziwe sikuti DK yazanamiza ndikuti ndi wanzeru si wanzeru mwamva kantire DK si wanzeru iye amoneka nzeru chokuti lidala amene ali pasogolo ndi wachani wanzeru Professor Malemu Bingu wetu chifukwa Bingu amene ansake kukhala iye budget director mwamvete chifukwa Bingu anali wanzeru iye amoneka wachani wanzeru tena kwa APM usi ndikumsake kukhala Reserve Bank governor chifukwa APM yo ndi wanzeru yes apasa wanaoneka wachani wanzeru ndiye DK asanamiza Malawi lero ngati amene saziko anali iyeyi mwamvete samaende sana uziko komanso pano pa UTM isatuluke moyo ayi ikhale momo ili momo bedu manganye waduka kuti ati ili momo iye asatinamize chifukwa ziko ilinga tifeta aje agalu amene apikisa kuti tije galu si MCP MCP tanali ndi high 5 tu iyo zimamankhula iwo zinazifuraro zawo zinali zingati high 5 zinali 5 basi komanso zizolemba anthu 1 miliyoni Freda muzagula 4500 zoti tilemera tose tikhala ujeni mafakitale chanchani zimene jamakama ndi UTM asathawerero kuliyako leroli Chilima ujaku koma lero chifanye kuti muna mtembo suyankhula koma Chilima akakona nali wa moyo lero bwezi pano pa Chilima sona yako ukendedwa eza kutukwanidwa sona ndiye awa wa DK iwa asema yankhule chonchi ndi ati panakwera so munthu wina pasanjapo ati khaya njawala khaya ndani ati amvekere inu akabambe mwawina kale chifukwa choti ifeyo masapota MCP ndi a DPP atuza ifeyo timamwa ntonjaniku kuti ati azakuvotera nino kodi anko munthu wa Anglikani olo munampasa matumba 11 nkumuza kuti choka kumene kubwere ku CCAP abwera atangoti ya Mulungu akudaliseni Bulesi akhala ikuchinya Wanderers masapota Wanderers anaisiya Wanderers kuti ndikulowa Bulesi chifukwa choti mwayichinya oloyona marunga uyo zinathekapo ali konko Wanderers ndi UTM musaoneke kuyera chifukwa cha ifa ya Chilima musaoneke kuyera lero ya DK iweyo ndiyo mwana pandale ndi mwana wa amacha wandale nemene mazere munthu wandale simaukira na opposition inokano simagendana miyala nokanoka nonse opposition imalipa ndi chipani cholamula alienda bangu ndikumva mwene misonkhano ya chihana akuyankhula mwamvete amene kuti sife opposition ndani wathu ndi MCP zona mwafa kuma pali kudapoza kuti iwowa DK akudanaso ndi DPP so kodi chifukwa chani ali ndi mkwiyo mkwiyo iyo adapezeka ndiye ndi wanzeru sasa amene anali naye ndi analishasha Pasuwa amene anali nawe kodi aujeni adaliso kabambe ndi daliso Pasuwa ochuka ndani yanko nduze Pasuwa anatenga makapu 5 sopano bwanju yakuzithemba ngati anamba wako cha Bulesi akumampapa na ndugu ankwiyo ankwiyo aja olemba nkhani yake aja andu ankwiyo ndi andu amene amanjera ndalama ndi amene akumpopa koma zauri munthu ndi omira saziwa saziwa akantire maana bwera kuno uzapekesa sonkhana apa ine ndimachita kumva ine masenior members mwamvete achipani cha UTM uno ne president omira ngati uyusi ndamutani ati sanamone oyamba kumuona ndiye aruna maumira koma zakantire mani zimene makama usana ndizoona ini akantire mani ananu sana pita kunyumba kwa DK anapitako ndi atapitako transport anatumizira yonjezera mafuta anatumizira kwa basa
sana apase yeah. Koma anaja mpunga wa ujeni wa nyama ndiye anaoneranso makatuni ndiye alifuza kulya mpunga wa nyama ino tinachibana kulera ana andi akaza ndichomba kwa kunyumba kwa tikendi kubwerera ino nyama mezi sika nateka kukulako kunana ndikuja komanso ndimamva kuti achali chena kana nachoka kucheu kuno kupita ukacheza kunyumba kwaje ati amangu apasa mazi okumwa ukhaokha kuyambira tu mamawa mpaka na mazulo ati amapasa uzizira kwambiri wapasa uzizira pang'ono wapasa utentha ati azisintha akatema adabwera ku anthu alala ndaula kuti tikanaziwa sitinakataya nthawi yathu ene fili madwala shuga ndiye timafuna kudya pafupi koma chiti mangona amene amangobwera ndi mazi okhaokha mazi okhaokha chakudya osabwera ndiye uyu ola ndiye mukumampopa olo khansala sana ukhalepo ukhansala olo wempi ndiye pano kantrema kumana kuti iye tizamenya DPP uzaimenya DPP yo ili mboma mazo akantremani chini mano anabwera ndi mphamvu anabwera ndi matukutuku pa Malawi mwapa kantrema anabwera ndi chani matukutuku kwa mafota atachitika anakhala namba 3 ataleja namenya 1 ta number 1 mwapa MCP na kuichura ya neme ina number 2 chini mausaka namba cha number 3 inozo akantrema mukizwa liye kunoko ndi mafura t-shirt ya DK echitaja ali ku DPP mwamvet mulikayo ndikavale menya pano ndikuno imene maivala chikuwa ndi maziwa kuti aziwazo kuti uyu ndi khuluku uyu ndi chani ndi khuluku mafura ndiye nthu amadewa kuti tsopano uyu akuti ali kuti mbwenje t-shirt iyi ni mati yayi uyu ni mwana wa ku DPP ni anthu mizimu ndikava tichi yamana kuti kabambe uchanduyo kuzo kuti anthu kabambe santani samaziwa ndiye ndikudabwa kuti iye akuanamiza Malawi komanso kumama amene mukuyankhula kuti akumayankhula matata iye achinyamata a MCP atiuza ifeyo komanso achinyamata a DPP adaona za full time nangapoti MCP ndi UTM uyo ndimene yajesa anthu galu ku Malawi kunoko zika kuti lizifika panopa chifukwa chakanganya amene wawa komanso pasokolo pamwepo nine ndimamvera amasankhorazo kuti ayi MCP yakhalapo mboma DPP yakhalapo mboma kena panopa mutiyese ifeyo iwo asala khale mboma anakhala moto chifukwa chili madu sana afe kale ayi chili madu akhala zaka mboma 4 zona mafeti olo kunchoko lusikuna magidwe kokanthu olo njiko olo kuchipatala anangomanga polisi yachoneka izimuteteza kodi polisi yanaimangira ngati security pa company masters security kama mukira kwa kuja kuti iwe unatinamiza kuti tinakuvotera apolisi asithamanga kupita kunyumba inetu ndinanena kuti osaipanga imeneja bwanji kukhala ujeni girls secondary abale komanso tu pamene popo akuti munthu akammanga kumuyika pansipe amapempha kuti bwana ola munditumize olo ku area sate ati anayika misomali pasi palibe kuti so uziponda olokha basi ndiye ndendetu ya malemu ndiye muziona ndofulu ndiye akandiremani mavet awawa asatipunganyizepo pano ike pano pasayele kutiyepo pano pasayele ziko ilili ngati lasokonekera sinalefeso pano pakudaso MCP chifama promises ambiri onama UTM temba anthu chero wadi milioni ebe bazibakala mafakitale musimuzafa muzangokhala moyo pakati zonse zija feteleza muzagula 45 pamene pano fetezayo 130,000 mwamva kantima ndiye DK azichepese ichifukwa ineyo ndikuza nineyo sinaone bwene anthu andale nonse muli ku opposition mukumanenso kuti chipani cha opposition chone ifeso tikumenya liso nini nonse muli ku opposition ngati magalimoto a UTM anagula ndiye nonse muli ku opposition ndiye ngana kuti magamoto aja anagula ndiye akantema ndimene kuza kuti wamva tufungo wamva kununkhira wamva kununkhira kuti APM msepite bwa kutenga boma ndiye pachatu a opposition mumaenda nonse mukaka ku opposition limosi koma kuti akangotulukapo kukatenga boma amasadukaso ndani ndiye pano iyeyi wamva kale fungo chifukwa munthu ukamamwa lero maziwa ndiye iyeyi kutoko wayambiratu pano pa opposition waiyambiratu yolimbana ndi DPP kumadabwa kuti DPP ndi UTM onse ali ku opposition ndiye kuti ndizo DPP ndizakumenya kuti umwe pakuphatikiza the next government ndi government ya pano kwaba kuchira MCP tikumenyani chifukwa ndiyamira kulamula pati kena kozoti boma limene kubwera ndira DPP inoza DPP tikuti adiso kumenyaso chifukwa yakuza kuti ali ku opposition koma iyo ni mwana opanda mwayi mwayi alibe
kutenga upangiri wa anyamata ometa mbali sizimene iye akupanga pamene kuti mwafunze masapota ta UTM wala kuchiona kumakamba kuti ifeyo chimeti kufuna zokuti ifeyo a UTM chifo ifeyo chipandi chanu cha anthu ochepa ife tisasagazirane ndi DPP cholinga tisaomve chona dichendi cha ife andani ya chilima ndiye iye unakuti azayimenyaso DPP ndiye zisayindaso bwanjiso uyu sali mwazi ndi Congress uyu uyu tu ndi agent tu kuteko cholinga chake anamusalusa tape mavoti a dadi ndiye akuna ngati angatapike a dadiwo komanso akanthire mandimene kuzeni kuti ife ala adadi ifeyo wa DPP komanso ifeyo timapemphera ku CCP kuja akanthire mandi ifeyo tingapite kumpingo wina tingasiye baba kumakavotera ena andi ifeyo timasapota maulesi kaino akanthire mandi ine ndi wamoyale komene pamusapota ne maulesi zikathekero timu ijairo ti Africa chotani ndikaisike yakamana mizana kumeneko akamafuna kumponda chifoti bwana tu kumafuna tu kunamiza kumafuna kumponda umamuuza choti asangalale zonse zikuyenda mwawina kale mwamva mwana kuti zonse zili chati zili chenene ndiye kumana mzee ya bwana iyayo uranyamata ATPP unoti asafotera ino amene inu malai muno anthu adadana ndi UTM ndiye onama kwambiriyo ndi anthu sakayivotereza kawiri zo zikatheka maisa iwe nditose alasi nimene ukapa tiri kuti tu mwayipanopa kuti mtembo sutani sulankhula yesu umayankhulira zambiri zona kuchiwe mungaze kuti akataka kuti malemu chilima anali moyo kufikira tsiku lalero akanthire mali even kuchiwa kuno bweza anthu akumpenda zona mwamveti bweza akuyenda mu ndege chifukwa palipo china chilicho zimene chimene anapanga 10 years Tureka chilonde za polisi inali security yake. Kamaza nkishwa mazoni chiona sina chiteko kantu. Ndiye kamaza bwera hapa, kumaika nkata hapa manda cha balanga, anthu azandigenda. Ndiye make kunoko polisi kuti anthu akangobwera, a polisi azasama inde ntunda utali. Azingothamanga ndi mabazi. Cha polisi ndi system. Ukaita ndakuri kuno kuti chakuti amadi ya mafuta tilibe. Koma wazangothamanga ndi mabazi. Ndi mabazi. Iwe chitukuko. Ndikukuza ye cha nyumba mwa. Cha kunyumba kwache. Koma lukuncheu kunoko. Stadium inakanika mena naisira adadi ni momwemo azayimaliza sokhaso kukozana kantrema ndi awawa andikewa azichepesi iwo asaoneka kuti kamera asaoneka kuti iwo nyamana anavotera ku convention ya ujeni atira ndi slide ya anthu ongopanga na anthu acheto nkaganiza kuti uyuyu afuna zaphatikizane ndi DPP tisaziwe chimene china aphanda malemu sopano iye atapita kumene kuja anazitenga ngati sopano ndi Chuck Norris ndizayima ndeka iya imetu koma uyayimedi uyayime chifukwa mavoti achesa kwaziwa koma akazati waima azaziwa ayime amene yaibe azaperekera zoti wina ayime nyamana mamulati aifeta kati tukuwaka kanthu umeka pasogolo onama munali inuyo onama munali inu chifukwa musipi ndiyo ipa kuyambira kale ndiye maoneka kuyera chifukwa cha inu ndimona andamiza amalawini andamiza ndi omweyo ndelero asaere ngati matalala aime ndionekana na malata za pasi futi inu ati kwane bwapa mukale anthu musagula salu sana kagula salu kupereka kujipanda ati anagula salu 300 nde malawi yonse ino